Aduh, Maria, Maria. Abu lagi sudah. Tapi ngapa hari ini panas ya, Abah, eh? Iyo, panas nian ini cuaca hari ini. Tadi udaranya panas. Katonyo kalau cuacanya panas sore hari, malamnyo hujan. Nah, tadi siang malam hujan. Itu. Ini panas, lagi malam hujan lagi. Iyo. Berarti lagi pancaroba. Pancaroba. Banyak yang demam. Rentan nian terkena penyakit ini. Nah, ngomong-ngomong penyakit, ini sudah vaksin belum? Nah, itulah Maria. Payah. Aduh. Vaksin lah. Sekarang lebih gampang sekarang. Sebenarnya kami tuh pengen yang vaksin, Maria, tapi taulah dewek, Wak Abah ini kan punya penyakit bawaan. Nah, kami kan umurnya lah agak Iyo. Wawak-wawak nih kan, eh. Iyo, Wak Abah ini punya penyakit bawaan. Yang pertama penyakit bawaan Wak Abah ini buntu. Yang kedua galak gibah. Nah, takut divaksin kagek tambah jadi-jadi gibah Wak Abah nih. Tapi memang kan penyakit bawaan itu banyak menakuti kami sih, Maria. Jadi takut. Jangan takut. Sekarang sudah lemak galo. Vaksin bisa lewat online daftarnyo. Oh, jadi dak ribet-ribet lagi, Maria. Ribet lagi. Syarat-syaratnya mudah-mudah dak? Mudah-mudah, tinggal klik wae kamu tuh. Nah, ini harus ada apa, penyuluhan ini harus. Iyo, tapi itulah, kami kate HP-nyo nak online nak dari mano? Oh, pacak kan? Lagi kau daftar ke? Oh, ya sudah. Oh, jadi bisa daftar dari online. Iya. Nomor KTP cuma. Terus kita langsung datang. Terus cak mano Maria itu tuh, ngantri dak apa daftar online, kagek dibales sama wong tuh. Iya. Jadwal Anda hari ini jam segini. Oh, jadi idak macak-macak kita datang ke sana. Misalnya pecak di rumah sakit mano, kita daftar online. Kagek besok-besok di SMS, dipanggil. Oh, jadi biar tidak terjadi penumpukan ya. Penumpukan, lemak. Oh, cak itu. Jadi cak mano apa? Vaksin apa kita? Ya dak tahu lah, ribet Wak Abah. Kami ni masih takut dengan penyakit bawaan kami ni. Nah, masalah tua Maria, iyo. Kalau imun kita lagi bagus, daftarlah. Oh, jadi imun kami ni bagus tak, Abah, kita? Cak mano kalau misalnya kita tuh lagi demam, apa lagi apa, mak itu nah. Tak pernah bagus. Pacak dak Maria? Ai dah. Nanya, dak. Kamu ni. Iya, nanya dengan Maria ni agak simpang siur. Pecak nanya dengan pohon beringin. Nah, apa? Dak sudah-sudah. Dak katek jawaban pasti. Aku kan sudah vaksin. Kagek ku telepon dokternyo galak dak kamu? Ah, iya, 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 dokter, iya, iya. Ngomong kau, dak percaya. Sama mereka yang memberikan pelayanan vaksin online gratis ini, Maria. Ada, ada ya? Ada, nyari banyak. Coba telepon dulu. Nah. Nah, ngapa Maria? Salah sambung. Salah sambung. Rumah sakit jiwa apa? Oh, tapi sudah, kita tolong dulu ya berarti. Coba lagi. Nah, galak ni ya, Maria ini. Coba bener dikit, Maria. Kan otaknyo dak nyambung ini. Halo, Bu Dokter. Nah. Yang cantik, jelita, ayu, bayu. Iya, Cak Maria Ibu. Bu Dokter pacak dak ajak-ajak Pak Dokternya juga ke warung kami, warung Wak Ebo. Oh. Iya. Kenapa dia nak ngajak Pak Dokter? Karena Wak Abah sama Wak Ebo ini masih rentan. Masih ragu, masalah vaksin, masih ragu. Ragu-ragu. Oh, masih ragu. Ada penyakit buntu. Penyakit gibah, penyakit nyenyes tadi. Dekat, Bu, dekat, dekat. Iya, iya, iya. Tinggal belok, Pak, belok ya. Ya, saya tunggu. Ya, ya, sip, sip. Ya, ya, oke, oke, oke. Jadi kita ni ngomong dewek, nyawab dewek. Tidak nyambung. Ini Maria. Nyawab dewek. Penyakit Maria ini penyakit gila. Iya. Tapi memang penting. Dak percaya, kayak datang Bu Dokter. Tapi memang penting nian pemirsa ini vaksin-vaksin ini nih supaya kita kebal terhadap penyakit. Apalagi corona ini supaya penyebarannya itu dak terlalu luas lagi. Sudah tu bisa kita beraktivitas seperti biasa lagi. Mungkin di pemirsa di rumah juga pengen diyakinkan lagi nih, cak itu nah. Iya, iya, mungkin masih belum yakin. Mana Maria belum kejingokan kenalan kau ini. Dulu kan. Ibu dokter bawa mobil. Iya, konser kita dak katek mobil, sadar bae. Tiga rumah dirobohke untuk jalan ke sini. Iya. Parkirnya kan di depan, jauh. Di depan, sabar, sabar. Aduh, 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 aduh. Nah, nah, pokoknya bersih-bersih kemari aku. Maria, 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 Ibu dokter, Ibu dokter. Nah. Iya, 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 iya. Ini dia yang ditunggu-tunggu. Halo, Ibu Dokter Launa. Ibu Dokter Launa. Silakan, Pak. Nah, Maria, Bapak yang ganteng. Pak Yohanes. Ya, Pak Yohanes. Silakan, Pak, silakan, Pak. Dak pacak nyingok bapak ini. Ya. Nyungak. Nyungak. Alah, ketingginyo Pak Yohanes ini. Samo pecak rezekinyo tinggi. Wah, amin. Kita perkenalkan dulu Maria, bintang tamu kita hari ini. Coba perkenalkan dulu Maria, siapa dia rekan-rekan ini. Kalau yang ganteng ini kan Pak Yohanes, Dokter Yohanes. Nah. Oh. Kalau yang cantik jelita ini Dokter Launa. Launa. Oh, jadi yang kau telepon tadi Bu Launa ini, Dokter Launa ini. Iya, cantik jelita, ayu mayu. Jadi Dokter Launa ini kepala Urkes Polrestabes Palembang. Nah. Jadi Pak Johannes ini rektor Universitas MDP. Dokter bukan, Pak? Dokter juga. Bukan. Nah, kan kalau masing-masing bukan dokter. Salah deh, salah, salah. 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 Aminkan saja, Pak. Dokter, ya dak? Iya. Itulah, kalau rektor. Iya, iya, iya. Maaflah, Pak. Maria ni kan agak igik emang kalau ngomong. Iya, agak pancaroba. Agak panas. Biar rame, biar rame. Iya, biar rame. Iya, biar rame. Nah, jadi soal vaksin ini. Soal vaksin ini, kami nanya dulu dengan Dokter Launa. Ya, sekarang kan lagi marak-maraknya memang vaksin. Ya. Di mana-mana tempat ada vaksin, termasuk di MDP juga ada vaksin juga untuk gratis untuk masyarakat kita. Iya. Nah, kalau untuk di Polrestabes dewek itu kan ada apa, mobil vaksin berjalan. Keliling, keliling. Keliling. Ya, apa masih dak itu tuh, Dokter? Kami kalau masih nak kami jegat depan ini. Jangan dijegat lah. Nak dihadang. Nak dihadang dulu kami, ya. Nah, cak mana, Dokter? Masih? Iya. Jadi untuk Polrestabes itu sebenarnya kita udah buka di beberapa gerai juga. Jadi Polrestabes buka di kliniknya, terus ada juga di YAP. Kalau yang satu bulan ini YAP Ballroom, terus yang terakhir ya itu tadi di keliling gitu. Masih beroperasi sampai sekarang. Masih operasi sekarang keliling-keliling itu. Daerah mana bae, Bu, yang dikelilingi oleh mobil vaksin? Di mana ada request, kita kan ada Instagram ya. Biasanya tuh kita untuk supaya kita tetap melayani masyarakat, di mana ada DM yang memang mereka membutuhkan, susah aksesnya ke sana, langsung kita datengin. Gitu. Kalau wong sini agak saro, Bu, kuda lumping tu lah. Oh, gitu. Mobil itu diiringi dengan kuda lumping. Oh, gitu. Ya, supaya pas vaksin tuh ada hiburan gitu. Iya, iya. Ini agendakan, Bu, daerah Nah, daerah Sekanak ini. Oh, iya, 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 iya. Masuk mobil lagi saro, berinyo tu kan. Nah, lah berapa banyak daerah atau masyarakat yang sudah divaksin oleh mobil kita ini? Untuk bulan Juli, itu memang cuman sekitar 6 ribuan ya, 6.000, hampir 7.000, 6.900 sekian. 3 bulan sudah, Bu, ya? Iya, untuk bulan Agustus lumayan nih, kita dua kali lipat, 12.400-an dosis gitu. Nah, kalau September lagi berjalan. Iya, bentar lagi selesai. Jemput bola namanya. Jemput bola. Iya. Biar wong dak datang, kita yang datang ke sana. Iya. Berapa mobil itu, Bu? Satu armadanya. Sikok itu, Bu? Iya, tapi kekuatannya strong, Bu, ya? Wah, jangan diragukan lagi. Jangan diragukan lagi. Untuk membasmi virus. Iya. Untuk, Bukan membasmi buntu. Lah, ini lah berapa lama, Bu? Ini mulai dari kapan itu mobil ini? Udah dari awal tahun ya. Cuman untuk gencar-gencarnya itu mungkin karena dari mulut ke mulut udah mulai banyak yang tahu, baru 2-3 bulan ini baru gencar-gencarnya. 2-3 bulan ini yang gencarnya, benar. Iya. Wah, Abah kemarin nyingok di mana galak? Hah? Di itu, Polrestabes galak. Ya, kadang-kadang galak juga nyingok di mana-mana. Oh, lagi ngapain di sana? Hah? Udah nyingok warung, ngapain di sana? Ya, berjualan aku nih. Terus ini apa tuh, cak mana syaratnya untuk bisa divaksin itu, Bu? Apa dari mobil keliling itu, apa permintaan dari warga, apa cak mana? Apa yang harus dilengkapi sama masyarakat? Oh, oke. Kalau persyaratan sebetulnya nggak ada yang signifikan. Pasti semua fasilitas kesehatan itu sama. Kalau dia masih 12 tahun sampai 17 tahun, butuh KK. Karena kita butuh NIK yang tertera di situ kan. Nah, terus kalau dia 17 tahun ke atas, cukup bawa KTP. Nah, kalau sekarang kita jauh lebih gampang ya, karena udah ada yang online, kita pakai aplikasi yang terbaru, yang lagi hits sekarang ini, itu vaksinonline.com itu saya rasa sangat membantu sih. Jadi kita nggak perlu ada kerumunan lagi. Kalau dulu kan sampai ada yang viral ya, di salah satu tempat itu sampai begitu, mungkin karena dia tidak terorganisir dengan baik gitu. Vaksinonline.com. Ya. Oh, di situ daftarnya. Pemerkasanya ya MDP. Nah, Pak Yohanes. Jadi kerjasama juga dengan MDP yang buat .com ini tadi. Oh, kira-kira pacak dijelaskan ndak, Pak? Mak mano pacak tertarik untuk bikin melakukan vaksin online? Iya, iya, Pak, dari MDP. Ya, jadi kalau kita lihat kan sekarang eranya IT ya. Iya, betul. Semuanya serba gampang lah gitu kan, internet ada di mana-mana. Nah, itu kita manfaatin untuk bikin aplikasi ini, menjembatani, memediasi antara masyarakat yang butuh vaksin sama mungkin dari penyedia vaksin, bagaimana bisa ketemu. Oh. Jadi konsepnya adalah seperti itu, jadi memudahkan juga masyarakat, kan semua orang sudah pakai ini nih. Iya, iya, Pak. Jadi kalau mau daftar ya dari rumah aja daftar kan sambil santai-santai kan. Lihat kuota masih ada atau enggak, masih bisa daftar atau enggak kan, dari sini aja, enggak usah nanya-nanya ke mana-mana. Dan infonya kan banyak, jadi semua banyak sekali puskesmas dari, termasuk dari Polrestabes itu kan ada di dalam, jadi masyarakat bisa lihat Oh, di sini bisa nih, saya bisa vaksin di sini, bisa di sini, bisa di sini. Bisa milih. Bisa milih. Ya, milih waktu kapan yang saya bisa meluangkan waktu untuk ke sana. Tempatnya juga. Milih dosisnya juga, mau dosis 1 atau mau dosis 2, tergantung dari tubuh masing-masing nggak sih, Pak? Bukan. Disediakan oleh ininya, apa, penyedia. Jadi dari vendor ininya. Ya, jadi yang misalnya puskesmas atau Polrestabes hari ini menyediakan vaksin dosis keberapa. Ya. Soalnya kayak ibu menyusui dan ibu hamil kan harus vaksin yang Sinovac kalau nggak salah, cuman. Betul. Ya, seperti itu. Ya. Maria sudah lima kali, Pak, vaksin. Kebal Maria. Vaksin rabies juga lagi. Iya. Tiap kali mau uwem vaksin juga, tiap kali mau uwem vaksin juga. Jadi ini ya informasi yang penting untuk diketahui oleh masyarakat yang belum vaksin. Iya. Misalnya bingung, ribet cak itu nah. Vaksinonline.com. Nah, mari coba buka HP kau yang ada HP yang pacak. Nah, pacak Maria kau buka ya. Kau jangan mudi-mudi ke kami lah, vaksin atau belum vaksin. Oh ya, kau sudah nih, nah, PeduliLindungi. Oh. Buka dulu vaksinonline.com. Dia tunjuk ke pemirsa. Nah, Maria ni caknyo agak gaptek. Iya. Buka HP. Lamo nian buka HP Maria ini. Iya, aku ni harus ini. Di mana ini? Di browser, browser. Browser Maria. Jangan Bu Dokter ngajari kamu. Iya, nih. Pokoknya aku sudah. Tinggal dicetak ini. Jadi Pak Yohanes, kira-kira tim dari MDP ini berapa lama membuat situs atau website vaksinonline.com ini? Ya, ini karena ini kerja dari bareng ya, bareng dosen, mahasiswa, kita bareng-bareng, jadi cepet sih, sehari 2 hari selesai. Sehari 2 hari. Karena memang tujuannya adalah bikin yang paling simple, yang paling mudah, ya, supaya satu, dak banyak-banyak yang mesti diisi. Yang kedua adalah supaya orang mau. Kalau kita banyak yang mau diisi terus ribet-ribet, mungkin orang jadi males. Udah males duluan, Pak. Males duluan. Ah, benar. Ribet nian. Jadi simple, simple sekali. Ya, simple sekali. Jadi 1 sampai 2 hari baru buatan ini. Jadi memang MDP ini nih jeli melihat apa kebutuhan dari masyarakat. Benar. Nah, jadi biar masyarakat tidak susah-susah. Nggak pernah lagi ada penumpukan kayak gitu. Supaya bisa mendaftar secara online dengan kebutuhan-kebutuhan vaksin yang ada di Kota Palembang ini. Ya. Wah, tepuk tangan dulu dong. Dan Pak Yohanes, kemarin aku melok tes MDP tidak lulus. Buyan rupanya. Jadi melok apa? Memang pinternya memang harus melok MDP itu. Oh, iya, iya, iya. Tari ya, seni tari. Iya, seni tari. Yang lainnya, gitu. Jadi dibarengi ya, Pak Yohanes ya, sama mahasiswa, sama dosen. Ya, bareng-bareng, ya, bareng-bareng. Nah, ini contoh dari aplikasinya kan. Ah, itu ya. Ya, jadi kita bisa lihat sih sebenarnya ini misalnya dari puskesmas apa gitu ya. Puskesmas apa, nanti tanggal berapa, kemudian menyediakan vaksin untuk ke satu, jenis vaksinnya Sinovac. Itu kuotanya ada tercantum? Kuotanya tercantum di sini 100 orang, misalnya kan pendaftar sekarang sudah ada berapa orang. Ini untuk pelaksanaan hari ini sih. Hari ini. Tapi ini yang sudah lewat ya. Ya. Nah, terus ada lagi nggak? Ada terus, tanggal besoknya ada, masih ada. Oh, jadi disesuaikan dengan jadwal kita juga ya, Pak, ya? Kalau kita lihat, wah, ini nggak cocok nih, cari aja yang lain. Oh, ini cocok nih hari Kamis tanggal 30. Bisa nih. Nah, misalnya di salah satu tempat, misalnya puskesmas, vaksin 1 dan 2. Nah. Wah, malah 1 dan 2 ada. Ya, jadi artinya masyarakat bisa tahu nih, oh, ini saya maunya, kebutuhan saya ada vaksin kedua. Oh, bisa di sini. Nah, jadi, nah, itu dia, nah. Akhirnya baca terbuka juga apa Maria dari tadi. Sarangnya. Ya kan? Jadi, kalau punya gadget atau punya HP itu gunakanlah untuk hal-hal yang positif. Benar. Ya, main TikTok, TikTok boleh. Boleh. Cuman yo untuk informasi-informasi vaksin juga harus update juga dan lain sebagainya. Makasih banyak nian kita dengan Polrestabes, dengan MDP, Polrestabes dengan inovasinya mobil keliling tadi. Wah, menjangkau seluruh lapisan masyarakat untuk vaksin. Ah. Puluhan ribu itu. Iya, puluhan ribu malah sudah divaksin. Biar dak terjadi penumpukan. Kayak kemarin gontok-gontokan gitu kan. Nah, yang terdaftar itu tak daftar bae loh padahal. Nah, itu dia, jangan sampai terjadi lagi. Masalah penumpukan. Nah, ini kita menghindari itu. Ini salah satu latar belakang kenapa bikin ini juga untuk menghindari penumpukan, karena di sini kan sudah bisa mengatur jadwal kedatangan. Iya, benar. Jadi kita idak terompak-terompak datang ke sana tanpa mengetahui bisa idak disuntik apa idak, Pak, ya. Betul. Dengan vaksin, dengan pendaftaran online ini kita bisa tahu jadwal-jadwalnya. Iya, jamnya, segera datang situ, datang, cak itu. Jadi jangan macak-macak, cak kau kemarin-marin betumpuk. Oh, idak, ya. Rupanya kapan aku nyingok, oh, rupanya di ini, di Pasar 16, di BJ rupanya. Oh, sesuai numpuk. Ngomong ni karena aku vaksin online. Ah, ya sudah. Iya, iya, iya. Lagi kita nak nyingok vaksin online. Suntikannya online juga kau? Tidak. Oh, tidak, eh. Daftar bae. Kalau macam-macam, Wak. Sudah, kita nak iklan dulu, pemirsa. Nah, di mana? Nah, jadi jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Warung Wak Ebo.